makan baban lu. Iya, Bang. Waalaikumsalam. Saya Malah di rumah ini. Sama siapa lu? Ini sama si Coman, sama si Awan. Oh. Ban. Si Letok. Lalu. Pernah sekolah tuh? Oh, udah lulus. Kerja nanti di pabrik kaleng. Mau ngapain, Bang? Monyong-monyong ini kaleng. Kayaknya kalau ada kaleng monyong. Kalau ada kaleng monyong. Ini katanya abang kapan mau ngawinin? Ini udah dilamar sama tukang kelapa ini. Bukan bukan saya datang, kabarnya abang mau ngawinin. Ah, Saya pikiran saya mau bawa pisang namanya saudara, bener nggak? Nanti gua undang. Tenang bang, namanya saudara saya bawain pisang pas mau sisir bang. Lu pada sehat, lu kan? Oh iya, bagus dah. Ini begini, Cing. Lu utang kopi Ki. Lu ngutang aja udah. Merokok sekalian dong. Enggak, rokok mah nggak ada duitnya tuh. Ah, saudara gua doh ini. Iya benar. Jadi abang gua punya anak, ini anaknya tiga. Ponakan ya. Ponakan. Hmm? Ini kopinya, Bang. Kopi dulu dah. Tuh segelas kopi. Katanya pulang dia. Kopi apa ini bang? Itu. Iya. Kapal api. Ini bertiga, ini bertiga. Bertiga. Pan, ayo. Ngopi bertiga sarang sedikit aja, sarang seger. Dan nama juga sama ponakan. Iya, Ponakan kita cakep. Iya. Minum, minum, minum. Kapal api. Saya minum ya bang. Iya. Gua ngurak-ngurak bool ke situ. Ini namanya kasih mau saya banyak. Ya halo. Minum, minum. Nah, aduh kayak ayam ngelan karet lu. Enak bener cing ya. Enak neng. Enak. Kubak lagi neng. Kapal api. Kapal kentut. Coba lu bulan banyak, hari banyak, baru nyaba ke rumah Encing. Begini cing. Oh, Encing ini kan pengganti orang tua saya. iya, betul. Sekarang saya ada keperluan. Ini si Nyoman mau kawin. Oh, mau kawin? Iya. Tergampang. Emang lu nggak bisa nasehatin adek lu? Dia udah lulus sih kuliahnya. Iya, mau kawin dong. Saya mau kawin tapi sama abang nggak boleh, Cing. Kenapa emang? Banda bapak lu banyak ditinggalin dari bapak kolot. Ada lu satu, lu mau kawinin 10 gak bisa, kenapa lu mau kawin? Lamaran lu buat. Jangan bikin malu mama lu. Bagus yang jauh. Ada mau kawin, masa lu gak mau kawinin? Aduh, abang jangan emosi dulu. Ya bisa jadi, dong. Sini. Sama orang mana, Man? Orang Sumatera. Gadis janda perawan. Bawa tapi Suami, Cing. Punya suami. Iya nih goreng. Ay. Jadi udah punya suami. Iya, Cing. ya. Orang punya laki udah gede. Nah, emang kenapa, Cing? Ajar adik lu. Dapat bagian juga. Cerita lagi malam ya nih. Gua mah malu. Cerita lagi malam. Orang mama tuh dapatnya malu kalau lu pada buat nggak benar. Mau nama yang punya laki. Lu kali sering main layangan di sawah. Ya malam som. Oh. Iya, pindah-pindah. Lu mulanya kenapa ketemu di mana, di pabrik apa di mall? Saya ketemunya di mimpi, Cing. Mimpi. Iya, Cing. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ketemu di mimpi, Iya, Cing. Iya. Perempuan itu punya suami. Punya suami, Cing. Eh, Mang, mobil cuci, Mang. Ntar lagi saya pergi arisan, Mang. Oh, mobil cuci beliin Pramek lo. Sih yang mobil dibeliin Pramek. Itu yang warna warnanya biru itu. Pertama, bukan peramek. Iya diberaniin orang alit kayak jalan juga. Ya emang mobil mencret. Nggak beres juragan. Masa iya mobil dibeliin orang alit? Ada juga Kan genteng no, benggang no, benerin naik ke atas. Yelah tuh. Genteng, renggang, benerin ke atas, ntar gua gulung sekalian ya. Paling ketok kayak nangkot. Itu mah kalau naik ke atas urusannya Bang Hasan, Pak. Eh Mang, apa itu di tangan? Duit. Mari saya yang pegang. Jangan ah, takut hilang. Kesana meliau. Banyak pada gebleng. Nggak banyak kami dua naro lupa sedikit hilang. Mamang di mari ngapain? Kerja, Kerja jadi apa? bujang. Mauan jadi bujang. Daripada kamu. Ini dia jadi orang gila di kebun kuku. Ngeledek saya ya? Enggak. Dia yang nanya, dia yang sewot. Bingung gua ngomong juragan. Mamang gaji di sini berapa gajinya? 2 juta sebulan. Siapa? Ah, Siapa? gaji saya. Sebulan 2 juta? Ya. Tolol, mau. Bujang. Tapi ini apa juragan? 2 juta juga udah alhamdulillah saya mah. Sudah bersyukur saya, cukup saya buat beli pempek. Atau itu mah sehari nggak kepencan-acan. Daripada kagak juragan. Mendingan kerja pabrik bolham. Nggak mau, emang saya udah lumping. Mau nyampe pabrik bola. Saya kemarin ini kerja di sono di pabrik itu di Marimas. Oh. Mari Mas. Iya. Yang apa? Marimas dia Marimas. pas pengkolan di sono di tempat gelap bagaimana? Mas Marimas, ya. Nah, Mas Marimas goceng. waalaikum Marimas. Nah ini, Ya, baru pulang. waduh baru pulang kuliah dari mana? Ya ini lagi ribet dah. Ya, lu kuliah di mana dari tadi makan nasi uduk ke belakang? Saya kok bingung sama adik saya. Kenapa nih? Yang ngajong mah banyak, jodohnya belum ada. Ini pelangkakannya sempit. Ay. Mama, berangkat apa, Mang? Itu yang kecebeu. Kecebeu. Yang sobek. Jangan ngomong begituan, kan lu masih perawan. Justru saya masih merepet pengen tahu. Tuh, pengen tahu. Merpetnya hanya kempes ces. Assalamualaikum. Waalaikum tahu bulat. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Siapa itu? Genteng. Beli genteng di Cikampek. Terus Ini genteng barusan. Oh, bukan ya, bukan beli, ya. beli genteng di Cikampek, ini genteng baru nyampe. Oh, bukannya beli genteng di Cikampek. Beli kentang sambil jalan-jalan, punya utang nggak mau bayar. Tuh, sekarang tuh beli genteng di Cikampek. Ada siapa, Mang? Ada genteng juragan. Oh, pacengkan. Iya. Suruh masak. Aduh, Kang, tolong saya tidak. Tolong saya tidak. Kepala saya pusing. Tidak bisa jadi begini. Hidup rasanya Sayang, sayang. Apakah geraman yang terjadi terhadap dirimu, Nom? Saya mual, kepala pusing. Mual kepala pusing. Istri saya mual-mual barangkali mungkin ini pertanda buat saya barangkali. Sueti nggak datang bulan, udah 3 bulan. Datang bulan. Head lambat. Suhaiti nggak datang bulan. Oh. Enggak, Nom. Maksudnya head, penyakit perempuan. Alangkah bahagianya aku. Ternyata aku masih perkasa. Sudikah aku menerima? Jangan dirimu, Mak. Akang, Ya, Nom. Suhati pengen makan daging. Suhaiti, Iya. apapun yang kamu inginkan akan aku berikan, Nom. Benar. Apa itu yang kamu inginkan dari aku? Ini bukan kemauan Sueti, Akang. Kemauan anak kita. Oh, kemauan anak kita. Iya. Kamu inginkan apa sebetulnya? Kepengen makan ati kijang manjangan, Akang. Sueti mohon, Akang. Bukan kemauan Sueti ini, Akang. Kemauan anak kita, Akang. Suhaiti sayang, jangankan kijang manjangan, yang tidak ada di dunia pun akan aku berikan untukmu sayang. Ayam negeri apa ini? Ya bukan kena sayur laksa kali. Iya, gara-gara misalnya lu ke sayur laksa. Kalau saya numpang nanya, apa betul ini rumahnya Sedak Rianto? Nggak salah. Nggak salah. Ah, ini Kruhun sebagai apanya? Oh, pembantu dan dananya kayak begini kan, Pak. Kalau pembantu orang kaya emang begini. Ya, gua kalau gua kaya gua bayarin ini anak. Ada di rumah. Oh, kalau juragan sedang nggak ada. Oh, yang lelaki, Iya. yang perempuan. Yang perempuan ada. Oh, saya perlu. Ini ada kabar berita. Kabar balita. Kabar berita bagus. Oh, yang ini orangnya loh. Man, yang ini bukan. Lalu yang mana? Ini siapa? Tahu. Oh, assalamualaikum adik. Waalaikumsalam. Oh, Ada apa, Pak? perkenalkan saya. Nggak pakai kan? Oh ya kan, kenyang udah ketinggalannya. Kan saya yang duluan. Ya tapi aku salaman padanya. Saya yang duluan yang itu. Iya, gua salaman padanya dia. Oh iya. Tenang bener deh. Oh iya, ini anak gembira ternyata. Oh siapa ya? Saya adiknya, Pak. Oh adiknya yang punya rumah ini. Iya, Pak. Nama? Namanya siapa? Oh, Orang si itu. bukan si Rina. Ini Rina Nose. Ini anak oh. Namanya siapa no? Tahu Kamu siapa saya? Iya. Aku kenalan dulu, Pak. Oh, Nama saya Lola. saya jual Travolta. Masa iya, kalau oncom ada punduknya di sini. Mata lu torek. Katanya kau kayak yang ada di Mekah itu. Ah, siapa namanya? Nama saya Lola, Pak. Oh, si Lola. Ya. Udah punya pacar belum? Kebetulan saya masih merapat perawan. Oh, kentutnya kali. Ngerapat kentut. Anak kendara. Besarnya kayak gini merapat. Waduh, pakai pacul kuningnya. Saya mau nanya, Ada apa, Pak? apa ini tuan rumahnya ada di rumah? Kebetulan lagi nggak ada di rumah. Oh, Tapi semua. istrinya ada. Di Oh, dalam. saya mau bicara sama istrinya nggak apa-apa. Karena ada perlu yang disampaikan. Tunggu dulu ya, nanti yang Saya bingung lihat orang ini. Silakan minum. Ada siapa Bu Menem? Minumnya jamu. Saya Om Tinju. Oh, Om Tinju. Saya Suweti. Ini dia namanya. Lu ketemu di dalam impian lu begini. Iya, Cing. Kali gua kono. Om Tinju, saya nggak kenal. Iya, saya datang tamu emang baru. Mau ketemu sama suami saya. Emang ada di rumah? Lagi pergi. Oh, nggak bisa dikobel. Lagi pergi ke hutan. Nggak bisa. Dikobel nggak bisa. Nggak bawa HP. Bisanya diojok. Oh, jadi pergi kemana dia? Oh, ke hutan. Ke hutan. Iya. Masa iya orang kaya ke hutan? Iya kan nih saya lagi hamil. Oh. Jadi ngidam, pengen makan ati kijang manjangan. Oh, bukan nyari durian jatuhan, bukan? Bukan. Mau ketemu suami saya besok balik lagi aja. Ya, Gua jadi pengen lihat atas bawah. Gua takut atasnya cakep, bawahnya jelek. Beli kucing jangan di dalam karung. Sueti ya? iya saya Jadi suaminya nggak ada. nggak ada. Ke hutan. Betul. Bagaimana ini ngomong kalau nggak ada laki? Ya udah besok balik lagi aja. Begini, kalau besok mah saya urusan banyak. Tuh, Iya. ya. Ini mau begini ya. Kalau memang suaminya nggak ada, saya perlu emang sama Sueti. Perlu sama saya. Iya. Emang saya punya utang? Perasaan saya nggak punya utang. Emang lu ngutangin kan? Hah? Saya pengen ngambil kreditan aja nggak boleh. Keponakan saya pengen kenalan. Nama Sueti. Oh, pengen kenalan sama saya. Mari, mari. Wih, ini keponakan saya namanya si Yoman. Siapa? Yoman. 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 Oh, ini saya Sueti. Cuman belum diobatin kombantrin. Saya datang kemari ada maksud baik. Maksud baik. Maksud baik apa? Saya ini mau melamar Neng Sueti buat keponakan saya yang nama Yoman. Ih, ketemu aja baru ini saya. Dia ketemunya di dalam mimpi. Bebego juga tuh. Mau melamar. Saya kan punya suami. Itu dia punya suami. Kan katanya suaminya pergi ke hutan. Ya, tapi kan bisa pulang lagi. Aku nggak tahu sendiri. Lu pelit nggak ada nyelap. Heri, keluar air di situ. Tapi nggak jadi perawan, Iya. laku-laku. Ya jangan itu mah. Jangan buat bau samut Ayo endem. di botol, yang warnanya hijau. Keluar air, keluar air. Kamu suka doyan itu air yang di botol? Enggak. Yang warnanya hijau sepi terus. Ah, sepi. Sueti, Ya, jadi kalau saya punya ponakan nangis ngelak ngor di tengah hari. Dia kepengen bertemu kepada Sueti dan pengen berjodoh. itu kan hanya di dalam mimpi. Iya. Kenyataannya saya punya suami. Punya suami juga kalau lagi pergi ke hutan mah mati, dia mati. Cari aja gadis lain kan banyak nih di kampung JP gadis. Udah, ntar dulu ya. Mau saja ya, no. Enggak ah, Sueti cinta sama suami Sueti. Jadi cinta sama Sueti. Ya iya saya mah setia sama suami saya. Nggak mau sama keponakan saya. Enggak mau. tuntun nggak ngikutin. Saya itu mohon jangan dikasarin, Om Tinju. Kalau lo kagak mau sama siluman, Oh, jangan ya. Mau saya jangan dibunuh. Aduh. Aduh, di dunia saya belum lunas utang saya. Saya mau mati mikirin utang. Jangan dibunuh dulu, Om Tinju. Kalau lo tidak mau dibunuh, ngaku mau. Mau sama keponakan gua. Iya, saya mau, tapi saya minta kekuatan. Matanya gede. Takut ngeliat matanya. Kalau gua takut ngeliat matanya gua. Si mah. Ini adek lu apa ampun? Adek saya. Gua kagak sama kagak masuk. Mau jawab mau. Iya, saya mau, tapi saya minta ke kuda. Minta. Iya, Apa kekudangnya tahu sekaleng? Bukan. Di zaman dulu mah kekudang tahu sekaleng. Dia di kecilnya minta tahu aja. Nih, kan Iya. Sueti punya suami. Iya. Sueti minta ke kudangnya, kepala Sedager Rianto bawa ke hadapan Sueti. Oh, jadi berapi lah. Iya, itu ke kudangnya. Gak bakal saya buka rahasia ini. Rahasia ini jangan dibuka, saya. Saya akan tepati janji saya, Pak. Iya, awas ngomong. Jangan dibunuh dulu, utangnya belum pada lunas. Saya bunuh dia mah besok nggak ada panjang. Jadi janjinya itu, Iya. awas kalau nggak ditepati. Kalau gitu kita pergi ke hutan Sumatera. Kita bawa senjata, sekalian kita bunuh kalau ketemu Sumatera. Ayo berangkat. Kom. Lah. Kau majikan. Rasanya lelah jalan ini. Ya sayur bayam, sayur tumisi. Ya siang dan malam saya nangis. Ya hati, hati punya suami. Pasang pelita. Lah ini mah bukan manjangan ini mah. Dia ada monyet. Itu monyet. Oh, gua monyet kau. Atau kenapa lepas di sini tuh anak? Mungkin sebelah sono itu baru monyet. Maksudnya, Yang monyet mana? Tahu saya juga bingung lah. Oh, nah dia. tapi itu bukan manjangan. Habis apa? Monyet. Coba dari sana. Sebelah mana? Sebelah sana, sebelah barat. Maksudnya, Mana dia? kita kehilangan jejak. Di tengah hutan belantara, di daerah Sumatera, tidak ada rumah. Ya emang tidak ada rumah di hutan mah. Monyet kabur. Ya monyetnya dia nih. Kabur. Gua kira lu ngejar-ngejar gua. Pak beban pikiran buat saya. Iya, kenapa? Orang yang saya sangat cintai Suhaiti Oh, menginginkan hati kijang manjangan. iya. Jangan-jangan nggak ada. Benar kata si botak ada jadi monyet. Iya, ini monyetnya dia. Saya udah usaha tadi kan. Berikut si ini nih, siapa nih si peleleh ini namanya. Iya, kayak plastik dibakar loh. Pak Centeng, Wah, penuh botak. Itu banyak. Wah, ini Thank Pakai pakai sorangan. Udah bisa balik kerajaan nih. Joget lu bagus. Iya, jurus apa yang dikeluarin itu? Ya wajay. Hai, sini lo. Gua jagoan kalau sama cecek. Ceceknya makan madu jadi kuat. Pulang, Pak. Nggak bisa. Oh, sebelum gua bawa tuh saudagar lu, saudagarnya itu. Ini majikan saya. Apabila majikan saya palanya hilang, saya juga tanggung jawab, Pak. Masih bertahan lu. Bertahan. Tendangan luar gua bisa. Lu mau ya? Tendangan dalam. Oh, silakan. Ilmu nggak keluar gua kayak orang bengek. Ilmu lu meletet. Ya! Banyak. Enggak bambu. Kalau banyak, Baca mahal. bambu 8.000 sebatang. Mana dia? Lu ngeluarin ilmu dalam tapi jangan kecepet. Saya nggak kata pirit tapi ngerokok. Bat, jangan sunyi amat gelapnya tanda-tanda sobat. Siapa namanya? Oh, nama kita. Iya, ngomong-ngomongnya sama kita. Mana? Si bule kemana itu anak? Ini hari lu mundur. Oh, kagak bisa. Nggak usah lu tanggung jawab majikan lo. Saya masa iya gua tua bangka kudu turun tangan? Ya, Ini gua bikin butak lautku. kalau gua disuruh mundur jangan. Kayak paes ya. Eh, Bung. Jangan lagi palang pintu, palang kereta gua gigitin. Kalau memang lu bertiga maunya begitu sampai gimana gua ikutin. Si Bose anak yatim piatu berguru di bulan mulut tanggal 1. Di depan si Bose lu jangan terlalu banyak luta kurtu, gua patahin leher lu, gua pendem di pusang bat. Kata gua pala gua bisa ngambor dipendem. Enak ya. Bose. Pompa-pompa air di laut, gua kompa banyak lindungnya. Bicara di depan gua jangan banyak menyaut, bakal gua robek di batang hidungnya, Bos. Hoi, Hei. Ada juga perut, kenapa batang hidung? Iya iyalah biarin. Ya, udah mau ke sono. Hidung ibu habisin no. Beli ramong seringgit sama seperak gua tabokin kepala lu, dan banyak ngomong gua tabokin kepala lu, pecahin perak-perak. Iya iya. Bagus, jangan diinjak kaki gua setan. Gertak. Ayo Pak Centeng. Gua yang centeng mah. Ayo Pak Bose. Beli kentang 1 pikul. Mau diapain? Jual. Saudara ini. Oh, nggak bisa. 7 kali 7 49 lu kau saya nggak bisa kok. gua juga jangan segala bini lu belain. Ayo kita bawa kabur. Ayo, Cing. Anterin ke rumahnya Suedi.